My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Mwanu mpingo wose nduseka busa tuwakata kama busa tindi busa pano mwamva inu akuti tindi jeks ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse ndipo ndi chikhalidwe chake. Amen. Tithamangisana ndi nthawi koma tiyesetse kuti mpaka tichite ndithu zonse. Tsono dzulo timakamba za kungoti wiki ino tikukamba za chipulumutso. Tayamba ndi chipulumutso. No, tikazati tamaliza chiphunzitso cha chipulumutsochi chifukwa pali anthu ena amalandira Yesu kangati kaya. Yesu kuti malandira kangati? Kamodzi. Sizigege kuti daily kulandira Yesu. Ayi, sizigege ayi. Yesu timalandira kangati? Kamodzi. Tsono mukalandira Yesu, kaya wina abweretsa uthenga wa sulufule. Ayi, inu mulikale mbali yake ya Yesu. Musachite mantha ayi. Kaya wina anena za kukongola kwake mmene kulili kumwamba. Tsono ndana kufuna kumene inu mulikale kuti komweko. Tsono osati kuti abwere uyu mukachita ujeni otakolo manja mwamba abwere uyu. Koma ngati iweyo sunali kuti utapereka moyo wako kwa Ambuye Yesu, pereka moyo wako kwa Yesu. Zikumveka ete? Tikuletsa kuti kupereka moyo kwa Ambuye Yesu ngati kwa yekha amene sanape. Osati kunena kuti mwana uyu akabwera wapereka uyu akabwera. Yesu timalandira kamodzi. Pena pamene ukuona kuti nadzakhala ngati ndabwera mbuyo. Alright. Tikuti recommitment. Kuti ukubwereranso kwa ndani? Kwa Ambuye. Izi ndimati ndinene. Tsono dzulo timanena za kodi munthu amene walandira Yesu chimachitika nchani kwa iyeyo. Yesuyo akabwera mwa munthu, nikunena apatu pa mtima apa, amadzasintha khalidwe lake la munthu. Kutero kuonena kuti zimene amakonda kale, ayi si zimene zozo ayi. Ayi, ndipo nayesera dzulo nkhuku ndi baka. Kuti nkhuku sikhala m'madzi, imakhala m'madzi ngati? Ayi, si malo yake ayi. Si malo yake. Nkuti mkhristu kumachimo si malo yake. Si malo yake ayi. Ayi. Akangoti wagwa kumeneko amayesetsa sakhala ndi mtendere ayi. Ayi. Amachokako. Ngakhale uchokeko chimo likadali pa mphumi pako. Chifukwa chake timagwada Ambuye ndachimwa. Ndachita chakuti khululukireni ukukutumula ngati nkhuku ija. Pamene mabaka kumijedu komweko ndiye kwawo. Ndiye mabaka amene wawo. Kukachasu kusintha wakazi wamuna. Nanga sindiye bakayo. Baka timatero dzilo lija bati nanga. Ifeyo tachokako. Ndipo tinafunsana kuti kodi mzanga iwe ndiwe baka kapena nkhuku. Anakupasana yankho? Nizimene zozo. Tsono tiyeni lero tifuna tipitilize. Lero tifuna tipitilize modele. Pamene tikupitilizabe nkhani ya chipulumutso. Mundimvetsetu. Buku ili. Pa Mateyu 7 ndime ya 21. Pananena kuti siyese. Akuti chani? Amene koma yekhayo wotite chifundo chanda? Anati cha Atate wanga kunena cho cha Mulungu mukukhoza. Pa Mateyu 7 ndime ya 21 pali mawu. Siyese wakuti Ambuye amene akalowe kumwamba. Ayi. Siyese wopita ku morning devotion amene akalowe kumwamba. No. Koma yekhayo wochita chifundo cha Atate wanga. Anatero tu Yesu. I have a question for you this morning. Tandiuzani,
chifukwa mukangophonyana ndi chifuniro cha Atate wake Ambuye Yesu basi mwaphonyana ndi kumwamba. Therefore it is important, nchofunikira kuti aliyense adziwe kuti chifunikiro cha Atate wake, chifuniro cha Atate wake Ambuye Yesu nchiyani. So tandiuzani chifuniro cha Atate wake ndi chani cha Ambuye Yesu? Tandiuzani tu. So mbali chifuniro cha Atate wake ndi chani? Inu munalija kuti kana yomonso safet uku mukuti bwa chifuniro cha Atate wake ndi chani? Kugwira ntchito ya Mbuye. Okay. Kuno chifuniro cha Atate wake kuti kana mayankho tu ambiri nonse mukukhoza sikuti kabani madikeke ayi chifuniro cha Atate wake atsogolere kuti kakhale naye kumene aliye ndiye chifuniro chake. Okay, sono tikamati kuti si yense okuti ambuye amene akalowe kumwamba, koma yekha ayo amene akuchita chifuniro cha Atate wanga. Ine tu ndine mphunzitsi, ndiye apapa kuchonga kwake tichonge chotere, lichonge ndi buku, pali mmodzi yekha wakhoza, sinena kuti ndi uti ayi. Tsono muone, tsegulani Mateyu 7, tsegulani Mateyu 7. Inu yonso mwakhoza, ndiye muone kuti kodi ndine ndakhoza kapena ayi. Mateyu 7 verse 21. Verengani. Wina kodi lero awerenga ndani? Tufuna wowerenga munthu khangati pa zodi yake. Osa Tieni. Kwezani mawu. Mwayimirira tu inu. Yes. Tieni mpaka 23. Sono nkhani yathu yegona pa ndime ya 21. Verengani 21. Musa khali pa 21 ndiba pagona nkhani. Sono funso linalo kuti khalana mama. Funso linalo kuti kodi chifuniro cha Atate wake nchiyani mukangophonyana ndi chimenecho? If you miss the will of the Father to Jesus, you've missed heaven. Ndiyo mwaphonyana nkumwamba. And it is important. Nchofunikira zetu aliyense achidziwe. Tsono uku Yesu wabisa. Sana ulule ayi. Funso likabwera, yankho lizibwera kunena kuti chifuniro cha Atate wake ndi ichi. Chifukwa uku si yense wakuti ambuye amene akalowe kumwamba, koma yekhayo wochita chifuniro cha Atate wanga. Tsono funso yankho liziti chifuniro cha Atate wanga ndi ichi. Ndi mmene uyankhire munthu, ndi mmene yankho likhalire. Yohane 6 tegulani mangu. Yohane 6 mangu. Yohane 6 ndime ya 40. Yohane 6 40 verse. Amene wapeza awerenge. Bora muzifuura zimveka kose. Yohane 6 ndime ya 40. Mukumva? Tanena kuti ukutafusa kuti si yense okuti ambuye amene akalowe kumfumu kumwamba eti, koma yekhayo wotani wochita chifuniro cha Atate wanga. So ukuwabisa tu Yesu, sana ulule Yesu kwayi, wadzaulula uku tsopano. Yes, tieni. Pakuti chifuniro cha Atate wanga ndi ichi, kuti yense wakuyang'ana mwana ndi kukhulupirira iye akhale nawo moyo wosatha,
ndipo ine ndizamuukitsa iye tsiku lomaliza. Abale, chifuno cha Atate wanga ndi ichi. Si morning devotion ayi. Musimukulakwa ndipo mukukhoza. Mwanjenjemelesa tukalambo inu. Ndinali kwa abusa dzulo ndikutabusa masewera twameti uchita. Morning devotion ifeyo kwathu ni anthu 8. Tikachulukapo 12, 14 ndio kuti kwabwera vanthu. Koma I am amazed here. Kwathu kuti makonda evening service. Koma evening iso timafika mwina 100. 100 ndio kuti tafikapo. Koma masiku oyambirira anthu amaona kubwera ndani mulaliki zoterezi. Koma I am amazed here. 300 chakuti 400 akuti wiki yatha mpaka 500. Tsono tiye ndione chifuno cha Atate wake ndi chani. Chifuno cha Atate wake wa Ambuye Yesu ni ichi: pawina aliyense azitsutse nkati kunena kuti ndine ochimwa. Tsono ukazitsutsa alipo wina amene sanamuchimwirepo Mulungu anali mthupiri, dzina lake Yesu abwere mwa inu. Tsono mumuyang'ane Yesuyo nkumukhulupirira iyeyo, mukatero mwachita chifuno cha Atate wake. Haleluya. Lero tithamanga ndi buku Mateyu chapter 2. Mateyu. Tikulani buku la Mateyu. Wena amaganiza kuti uthenga umene unopa Christmas okhaokha. Si Christmas. Buku ili sanangoti muzilalikira pa Christmas pokhapokha. Osalalikira masiku ena satatero. Mateyu chapter 2. Yambani kuwerenga 1 to 12. Anybody? Anzeru akummawa. Ndipo pa kubadwa kwake kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya m'masiku a Herode mfumu, onani anzeru akummawa anafika ku Yerusalemu, nati ali kuti amene anabadwa mfumu ya Ayuda, chifukwa tinaona nyenyezi yake kummawa, ndipo tinadzera kudzamulambira iye. Ndipo Herode mfumuyo pakumva ichi anavutika, ndi Yerusalemu yense pamodzi naye. Ndipo pamene anasonkhanitsa ansembe akulu onse ndi alembi a anthu, anafunsira iwo, adzabadwira kuti Khristuyo? Ndipo anamuwuza iye, Betelehemu wa Yudeya, chifukwa kunalembedwa kotere ndi mneneri kuti, ndipo iwe Betelehemu, dziko la Yudeya, sukhala konse wang'onong'ono mwa akulu a Yudeya, pakuti otsogolera adzachokera mwa iwe, amene adzaweta anthu anga a Israeli. Pomwepo Herode anawayitana anzeruwo mtseri, nafunsitsa iwo nthawi yake idaoneka nyenyeziyo. Nawatumiza ku Betelehemu nati, yendani mufunitsitse zaka mwanako, ndipo pamene mudzampeza mundibwezere mawu, kuti inenso ndidzadze kudzamulambira iye. Ndipo iwo amene anamva mfumu anamuka, ndipo onani, nyenyezi ija anayiona kummawa, inawatsogolera iwo kufikira inadza nima pamwamba pomwe panali kamwanako. Ndipo iwo poona nyenyeziyo anakondwera ndi kukondwera kwakukulu. Ndipo pofika ku nyumba anaona kamwanako ndi Mariya amake, ndipo anagwa pansi namugwadira iye, namasula chuma chawo, nampatsa iye mitulo, ndipo golide ndi lubani ndi mule. Ndipo iwo pochenjezedwa mkulota kuti asabwerere kwa Herode, anachoka kupita ku dziko lawo pa njira ina. Amen. Tsono tamvana bale. Iyi ndi nkhani yoti aliyense waifa kuidziwa. Koma nangufuna kuti lero zimveke mwa mtundu wina. Dzulo timalankhula za chipangano chakale ndi chipangano chatsopano. So timati chipangano chakale anapangana kusunga malamulo. Ndi tinati malamulo ndi angati? 613. Samare ija ndi 10, malamulo 10. Tsono ngakhale akananena kuti akhale 10 okhawo, palibe amene akanasunga monga mmene Mulungu akufunira. In other words, what I am saying is the standard that God has put for you to reach heaven, kuti iniyo mukalowe kumwamba, muli muyeso umene Mulungu waika, palibe amene angafikirepo, palibe ntchito za inuyo za ine, palibe, not even one. Chifukwa chake anaona kuti we have a God who can think otherwise. Tili ndi Mulungu amene akhoza kusintha maganizo. Tinazaona dzulo lija ku Aheberi kuti naona izi sigwira, chifukwa
izi zikanapata kuti zilibe chifukwa panalibe kuti pangeso chipangano chatsopano koma taona kuti uku sizitheka tiye tipangane chipangano chatsopano. Chatsopano nchiti ndi Mateyu 2 mwana wabadwa Yesu. Chipangano chatsopano ndiye Yesu. Yesu ndiye chipangano chatsopano. Tamvani, chipangano chatsopano chiti wabweretsa Yesu kunena kuti mwanayu abwere muthupi monga ili, ngati ifeyo ali munthu weni koma ali mulungu mwini woleka kumwamba dziko lapansi. He abbreviated himself, nkudzichepetsa chotere, nkudzavala thupi ili. Ali mulungu. Who can understand that? Mwana weni azili ali mulungu, azizibibira mwana mulungu. Who can understand that? Who can abbreviate himself that angadzichepetsa chotere nkudzitsitsa kotani kumene angachite kumene koko? Chifukwa cha inuyo ndi ine kuti mpaka tikalowe. So tamvani, atabadwa mwana m'Bethlehem. Tsono tamvani, anzelo akummawa, astrologers akudziwa za nyenyezi, amenewa anali ku Iraki. Mumvetu, anzelo akummawa ndi ku Iraki. Ndipo iwo malinga ni malemba anaona kuti kudzakhala nyenyezi mwakuti ataiona anaona kuti nyenyezi iyi kusiyana ndi zinzake. Ndi ichayi ndi anayamba kuilondola nyenyezi. Kunalibe magalimoto nthawi imeneja, wolemera anandi bulu. So anatenga mabulu kaya, anatenga mabulu atatu kaenda ngati. Chiwanyamatawa anali atatu. Taganizirani, nkuyenda kwa pansi from Iraq to Bethlehem zinawatengera 3 months, ena kuti 3.5 months. Wapansi pena abulu atope adiepo choncho na oso agone nkuyamba akuiona nyenyezi, akuiona mpaka anazafika mu Jerusalem. Itasowa nyenyezi nkupita kwa Herodi. Herodi mwakuti sono Herodi naso amadziwa malemba zinachita Herodi. So mpamene popo sanje abale sizinayambiketere tu ayi. Ukakhala president so pabwere wina ndende uzimene mukuona mukumva izinde wo kulimbira na utsogole simasewera sizinayambiketere ayi. Nkuti nzakale Herodi ndani apart from me kubwera so wina mfumu ya ndani mwana ameneyo ndiye anakhala ngati mukakaona kamwanako ineso mdzanuze nizatana mwanayo lilibodza afuna athane nako kamwana. Sizinayambike pano ndipo zikadapitirira. Sotamvani, koma Mulungu amalankhula mwa njira zambiri. Mwamva inu taganizirani tsiku lonena kuti kuli mwezi kuli nyenyezi. Munganene ninyo kuti nyenyezi yaloza pa nyumba panga? Pafupi nyenyezi iliyonse imaloza pa nyumba panga. Koma iwo kudadziwa kuti ndi iyi ndi astrology iwo ndikudziwa za nyenyeziko. Mpaka anadzaona kuti nyumba pa Bethlehem ndi iyi nyenyezi ija iyi kulowa kamwana ka 3 months. Amama inu ndi mukhoza kumvetsa kwambiri chifukwa mwana wa 3 months mukudziwa amene amachitira. Ndikuti akakulira kakukodza mkozo kuti ali Yesu, ali Yesu. I want you to understand, ndifuna mumve kuti anali munthu weni. Nchimene ndifuna mumvetse chikoma mukamati mulungu kukhala ngati anali mulungu. Apapa anali munthu. Zimene amachita mwana zija exactly ndi mmene amachitira zonsezi kuti iweyo ndine tisalowe kuhade tipulumutsidwe basi. Analolera kudzichepetsa kufika pamene popo. So tamvani, walowa anthu awa anali atatu. Aliyese anatenga katundu wake tijumu. Aliyese pokaona mwana osameta chimanja. Tawaona nawo ino amakonda kupita chimanja. Inu osaona ankapemphera inde mukampemphera mwaka mpaseni kanthu mwana. Kunyumba huko mkapita huko. So tamvani, aba bafika kudzaona mwana. Listen very carefully. Zimene anatengazi anthu awanala ngati mumve zimene anatengazi zimalosera za mwanayo. Ntchito yake kuti mwanayo si monga mmene adubwadira wenaba ayi uyu ndi wina uyu. Zimene amatenga zimalosera za zimene ali mwanayo. Ndiye Maria kuona kamwana akumbasula
inu tikamati golide simasewera, si uyu ali ku DRC kapena amene akuti ayi kwakuti zija zinzinya zoti wataya pano sana kuti zakuti, koma nikuti pure gold. Ndinakamuonapo ine golide ku England, ndinali ku England uko, so ngutaona ndipo transparent kuona kuti golide uja ndi uyu. Nkhondo yonse ija imene anthu amamenyerana ndi golide wake ndi kuti uyu, so anateka. Tsono inu tapitani werengani buku ili Bible, pitani mu Bible. Golide ku chipangano chakale samangopereka kwa munthu wamba, no. Golide pitani werengani, golide samangopereka kwa wina aliyense, ayi. Golide amapereka kwa mafumu okha mafumu, Davide, Solomoni, ndi akwini yakuti mafumu ndi amene amalandira golide. Maria amadabwa, Maria zikutheka bwanji kamwana kabadwa dzanadzanali akukapatsa golide. Mukanadziwa ine izizi zimalosera uyu mwana wabadwa ndani, chifukwa ninja anampatsa golide mwana. Tiye ndifukule nkhani Machitidwe 4 ndime 12. Chifukwa ndi chani kamwana koma golide akutuluka kumpatsa mwana? Why? Acts of the Apostles chapter 4 ndime 12. Machitidwe 4 ndime 12 ikuti bwanji? Anybody mungofuula. Machitidwe 4 yes. Inu tamverani, akumpatsa golide, tamverani. Golide uyu akulosera za mwanayo uyu kuti pa dziko lapansi na chipulumutso sikusintha mpingo ayi. Hayi, ena bakhala bali kusintha mpingo. Awa akazi wanga sitichula dzina la munthu uyo ayi, profesa wakubunda uko, takhala kwa basi ife kubunda 23 years takhala tili kugwira ntchito kuti wina profesa wina wache mkazi wake atina limozi kusisepi koma wauona kuti ayashi kuti nikuzizira kuno bunda sisepi apo wina zichape ita tenta aliyese wina asegwe masiku awo wachoka kumena kusha wapita kuwina zichape kana kakhala kaino 1 year angozizira wachoka ali ku assemblies kozizira living waters wacheche pano ndikunena pano kwa nambala 21. Inu kodi Yesu mpaka mipingo 21. Which Jesus are you looking for? Ndi kuti wake Yesu wake. Ine ndabwera kunoko 1971. Na joina nali ku Church of Christ fine. Koma mmene napita ku skulu ku Kenya kunalibe East African Central Presbyterian nali patali. Ndiye basi nina Church of Christ kunalibe. Ndiye napita ku East African Presbyterian Church kufika kuno ndiye CCP. Basi nangofika ngomo ku CCP. Nditafika Livingstone Ngoma Synod. Ndafika hapa. Basi ni njomwezo nditi kwabwera Livingstone Synod. Nangasitira modzi bati nanga. Koma ine ndili kwa Ngoma. Tunakuta Sakala chechi yanu yabweratu ya Livingstone ilipompa hapa. Nikuti sono pati tapita ku Livingstone nikuti inu ndabwera 1971 kuno. Ngoma hii. Iwo azindiitana ndili pano. Ndipo nimapita ku Livingstone kawiri. Suno ninganena kuti ayi nipite Ngoma ndisiye nipite ku Livingstone ndapita. Ku Livingstone yakuja kunada ujena. Unayende choka nipite kwa chimwe muhango ndili uko. Nipite uko zikhala za zimveka ngakhale ndilalikire. Ayi. Chipulumutso simpingo ndiyo nkhani imene ndikunena pano. Chipulumutso ndikunena kuti ndine wochimwa. Ndipo mphoto yake ya uchimo ndi chani? Koma anthu mwatanganidwa ndi maprofeti kwambiri. Ndipo anthu agula madzi. Wena akuchoka nawo chakwatu kuzenza uku. Wena akuchoka kuzenza kubwera kuna mabotolo kwa munjira mamini pasa kungosempana mabotolo. Kuti ni chani chimenechi? Mukufuna chani? Mabodo yena kuchoka kuzenza kupita huko, yena kuchoka kutaona kupita. Kodi ino, what are you looking for? What are you looking for? Chipulumutso nkunena kuti ndine wochimwa. Mphoto yake ya uchimo ndi chani eti? Ambuye Yesu lowani mu mtima. Nkhani yatani? Yata nkhani. Sono inuyo mukalandira Yesu, mphamvu ija ali nayo mprofiti wina aliyense. Mphamvu imene ya Mzimu Woyera iliso ndi inu.
chifukwa chake mutha kudzipempherera kungoti kuti ifeyo anthu kusiyana kwake ndi uku zimene amanena abusa kusiyana kwake ndi ma-anointing. Pali wina aliyense atha kupemphera chozizwa nkuchitika ndithu, koma Mulungu anapereka mphatso zosiyanasiyana. Uyu iyi, uyu yamulaliki, uyu yauchakuti, uyu yoyimba, wina akapemphera chinthu nthawi yomwe chimachitika. Izo ndithu ndi nthambi zaujeni. Koma chipulumutso nkunena kuti Ambuye Yesu ndine wochimwa lowani mumtima mwanga. Haleluya. Tiyeni chifukwa ninja nampatsa golide mwana wabadwa la dzanali. Tifuna tifukule zifukwa zimene anampasira golide. Tatsekulani pa Afilipi 2 muyambe ndime ya 5 kulekezera ndime ya 11. Chifukwa ndi chani mwana amene anampatsa golide? Tifuna tifukule zifukwa. Mwana kabadwa dzanali koma akupereka golide. Why? Yes, anybody? Philippians chapter 2 5 to 11. No, it's okay. Basi mafuna abale chifukwa chimene amampatsa golide kuti kudzichepetsa kwake ali mfumu ya mafumu. Koma kudzichepetsa chotere mpaka kubadwa kukhala munthu mpaka azimu kalipira tonthora iwe tonthora. Ali mulengi creator. Mwana uyu tonthora iwe akunena mulengi wolenga kumwamba dziko lapansi. Ndani angadzichepetse chotere? Mpaka imfa ya pamtanda. Tsono mukanati mumve mmene zimakhalikira kale imfa ya pamtanda imakhala ya ndipo ngati if there was something humiliating, chinthu chonena kuti munthu wopepuka kati nganene kuti by more than that. Koma ya pamtanda iyeyo imfa ya pamtanda ali wosachimwa kufa mmalo mwa inuyo ndine kuti musakafikire uko kumene kuli Lucifer. Abale angadzichepetse chotere ndani? Chifukwa ndi chani anampatsa golide? Tichita mothamanga ndi nthawi zikundilola. Chifukwa china chili ma chivumbulutso 19 musatsegule. Chivumbulutso 19 ndime ya 16. Ndime ya 16 ikuti tamvani. Diso lilonse lidzamuona akubwera pantchafu apa pantchafu palembedwa dzina mfumu ya mafumu, kalonga wa makalonga. Pansana apa alembanso chimodzimodzi inkosi ya makosi. Nimaonetsa kale masinidziwa inuyo Chikhristu musamachitire kutauni kokhayi azikudziwanenso kumudzi. Ine ndikapita kumudzi masiku adzanawo kuli Jesus Film nimaonetsa mose kuzunguda masukulu onse ku Jesus Film kuwaonetsa wanthu. Ndiwe nthawi ija makhoma ija kuti tsono je ndimayimitsa pamene paja nkulalikira paja anthu kulandira Yesu. Ndiye panabwera nthawi tinapita kwa inkosi ya makosi Mberwa number 4 osati uyu mwana uyu koma bambo wake chinali umo nchinthutu chinali chinthu chinali umo suchita vala zikopa za nyalubwe. Ndipo sungadutse pamsewu zosatheka ukamapita ku sukuluku ndikuti ukaweka zishango pobwera utenge kuti chishango finikayo fine chikati ndikuti dutsa zopano. Inu musewera kwambiri nkuti inkosi ya makosi. Tsono ndinakapempha tidzaonesa kanema anati no problem. Ndinakaonesa kwa mfumu against the wall chikupa ndi vanthu mwe unali omwe utikaone ku nyumba kunali munthu. So muja mamukhomerera muja naimisa pamene imani kanema imisa
nditi kuti tikamati inkosi ya makosi, mfumu ya mafumu, tiameneyo anadzauka musaone ine koma uno tikoza. Haleluya. Abale, akubwera Yesu mfumu ya mafumu, chifukwa udzaweruza dziko lapansi, chifukwa chake anampasa chani? Golide. Inu ndikuti akubwera Yesu. Put your records right. Nkhope tizisewera nazo tizizidziwa. Nkhope imene osasewera nayo ndi ya Mulungu, akudziwa zonse za inu. That is why inuyo kwanu mungogonja, mugonje basi. Wapita ukakonza malo, next week ndi mawiki ena akubwerawa, tidzakuonetsani kumwamba mmene kulili. Iye ananena kukhale zakuti ndi mapiri mkuwaona, kutalika kwake nyanja, ocean, chani anangonena mawu. Koma kumene mukakhala inuyo akuti ndikukakonza. Inu Ambuye Yesu mukakonza osangonena mawu bwanji? Ayi, sininganene mawu, chifukwa kumene kukakhala anthu odula kwambiri. So odula yoto sinu ayi. Udula ndi mwazi umene unakugulani, chifukwa suna chimweko mwaziwo. So popeza mwagulidwa ndi mwazi osachimwa, inunso ndinu otani? Odula. Sono kumene wachita kukonza physical, akukonza iyeyo. Kuli bwanji kumeneko? Diso silinatani? Khutu silinamvepo. Kapena kuganizira kuti kuli chonchi? Ayi, inaenda maiko ambiri. Ndayenda tu maiko ine. Mudzamva maumboni ena. Ndinali ku America, ndinali mu hotel ina yake ndimalalikira ku California. So wina nagwidwa mtima mzungu wina wake. Zatu kujaza makarpeti zinde koma kadali zomwe zijaza za ujeni za Matayos inde koma kadali za makarpeti ndamaka buka mattress pansa ndi wofu pabwino kwambiri cha red mcheche ndalalikira kumene kuja wina ya mzungu ndimwidwa kwambiri ndiye kuti come you preach at my church tiyo karaliso kumpingo wanga so ndali California huko ini kuti ndili mmanja mwa abusa wa John Smith mtengeni azati ndiolemera kuja hiyo ananitenga kupita kunyumba kwake. Andibarura ndege zitatu. Ati ndikwera kakangono ndege yaing'ono koma kuti yaing'ono yo 120 seats. Amalawi dziko lonse linagula ndege iri uku. Hayi sikuti kapena ndiudzifura ya. Intamvani za ine ndikuti Amalawi iyo iri apa iri uku. Dziko lonse tagula ndege ndipo tinachita kuphatikizana ndi ya ujena Ethiopia. 90, masiti ya 90. Dziko lonse lagula ndege koma yakutia titenga yaing'ono 120. So tachoka ku California kubwera ku Washington DC. So woyendesa analipo atatu. So kuno tiko iye ni mkazi wake ndine basi. So ndege yose mambo wadzanyi kunyamula ni koma kumalaya kudziwa zimenezi. Haleluya! Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Mpaka komwe huko inu akuti ulalikira mawa so pano pa uchira ukahiriko paka pamwapa tulukira kujeno nili mu hotel kuona kusanjikizana 76 stories mabingu tukwaonera pansi so ndachoka kuli Longwe kumene nyumba ya Itali ndikang'ombe house 9 stories inu muzimva zimene ndikukamba ine abale so nilipa konde choncho naona ine Itali kuposa iti ime so yuso nanga imene chani hotel kuti 106 stories 108 so napita kuti ndika mu hotel nikamweka makaone chanje chigalosi chokhachoko umadziona so nateka mukanthawi kutuluka nyumba ije usaiona inu nimeona nyumba hapa ya Itali ili kuti ya nyumba sinugeza kuti munthu wanga wazungulira kapena chani kupita pa galasi ndili bwino nditu inu panali nyumba hapa ndi napeza ngati kuli munthu wopanda mantha dzina lake ndi wewe Sakala kamzungu tsitsi limuna inu excuse me kali yes my name is Wells kali yes Wells so timaranga kwa mchingerezi nimeona nyumba hapa I was seeing a building much taller than this nimeona nyumba hapa ya Itali kwambiri sindikuionaso ya so stay here 76 yatu hii hotel ya 76 stories spine hii in 400 beds techi mpaka chinamba cha number 76 pamene capital hotel kaya pane wanaonjezera inali 68 beds koma kaya ibandi panopa koma 400 beds nikuti nimeona nyumba sindikuiona ino funso limene mpaka pano likadani pweteka kanango ndiyang'ana
kakutifusa, where do you come from? Inu kuti anala kukufusa fuso ni loyipa ngati limene umazipweteka kwekha nkuti ife amene timayendesa magari motofe pasikilina apa ngati sipali bwino COF kachanjani ndipo diso limaona patali wa polisi kuti uona kuti uona so kuti umazitsutsa wekha kuti where do you come from? Ndi Malawi samziona Malawi Africa I can understand. Inu kakuti uli pa top floor ikuzungulira ipang'ono kuti uone the whole of Washington DC. So kuchiona building chake iwe so chikuzungulira chose chingazungulira zingatheke bwachi. That's why it's Washington DC, man. Tsono ngati munthu ochimwa akupanga izi, Yesu amene amangolankhula mawu kuti kukhale zimakhala wapita kukakonza malo anu kuli bwanji kumeneko usaphonyane nako ndipo usaphonye kumenekoko. Ambuye atidalize pamene tipitiriza mawa. Amen. Yeah. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.